Itwe abaarwaine, abaatandikire ezi entaro, tukaba niturwanirira eki barikweta demokurasi. Demokurasi neemanyisa ngu muhanise ebiteekateeko, muhanise ebiteekateeko. Omu kuhanisa ebiteekateeko harimu okutaikirizana. Reero musharemu eki abaingi baashemba. Abaingi obundi noshanga bagwire. Kwonka obu nibo baingi eki bakusharamu nikyo mukugyenderaho. Ahakuba imwe imwe abakye mwaza kuhakanisa abaingi, reero mwareeta orutaro. Abaingi tokubasinga. Noobaasa kubakiza engoga omu kanya kakye, kwonka obunaku nibwija nibuhika eky'abaingi nikiba eky'abaingi nibanga. Kandi baayanga, biri ebi mwakora byona byashenyuka. Mbwenu mwatandika kushiisha. Mbwenu abantu ba Ntungamo mwegye eki barikweta demokurase. Ibara muntu ahabure mugyenzi we. Kwonka nindeeba batabani bangye aba abu nzaire nibakora eby'okutangaaza nangyezaho nshamaare. Hariho obu naabaire nindeeba sineema televijoni, nyowe nkaba nindeeba televijoni nyine remote, ku nza kureeba naaba bataho omupiira, kasha remote ka niinye ngiine omupiira gwazaho guta? Hati ngaruka ngitaho ku hahwaho edakiika ibiri omupiira gugarukaho. Omupiira shi gwarugahi? Kandi nka niinye remote televijoni ngiihaho ngaruka ngiswikinga onu ngaruraho puroguraamu yangye ya CNN. Omu dakiika nk'emwe hazaho omupiira nyimukaho nza kubyama. Omu kasheeshe bangira ngu ori omusiru. N'enki? Ngu omupiira televijoni bagihinduza esimu. Ibara muntu weena ashemereire kutunga obugabe nikyo turikuteera aha rediyo kugamba ebirimu amagyezi n'eby'obusiru. N'omusiru nawe obundi harimu eky'okutoorana kwonka ogwo omusiru gwe hariho eki yaagamba, hariho eki yaareeta. Nyabura mwe murekye ibara muntu agambe ahabw'okuba nikyo twarwaniriire, obugabe. Abanyankore bakagira ngu abaana ba Ruhanga ku baabaire nibeemuruka, n'aba Sitaane nabo baagira bata? Nabo baazamu. Aba Sitaane ku kwija mushaba ngu Sitaane mugisingure, kwonka kandi aba Sitaane timukukwata omu maraka, mukata omuguha omu maraka ngu muri aba Sitaane tutari kubareeba. Ahakuba noobaasa kushanga owa Sitaane eriizooba, nyencakare yaaba owa Ruhanga. Ekyo mwakihurira? Owa Sitaane ow'eriizooba nyencakare naabaasa kuba owa Ruhanga, kandi owa Ruhanga ow'eriizooba nyencakare naabaasa kuhinduka owa Sitaane. Chairman na staff ya Radio Ankole, abakuru ba disiturikiti n'abantu ba Ntungamo mwena. Mbwenu nashemererwa kuranga omwami ow'ekitiinisa arikukuntara anyetsire ngu nyije mbegaiteho omu mukoro ogu, omukoro gwa rediyo. Mbwenu rediyo n'enkora emwe ey'okuhurizagana kandi okuhurizagana Nikimanyisa okuhaanisa ebiteekyerezo. Haza ebiteekyerezo nibyo bireetera abantu baagyenda omu maisho. Reero omu kuhaanisana ebiteekyerezo, obundi nihabamu obutaikirizana. Mbwenu obutaikirizana nimwo haruga okutunguuka. Ibara oku agamba kimwe ondiijo amugarukamu mwaba mutaikirizaine. Muronda oku mwakubaasa kwikirizana eki muraihamu eki mwagata aho. Mukimara kukitunga, mwakikora, mubona kugyenda omu maisho. Waashanga abantu babiri, waashanga abantu babiri barikumara emyezi ebiri batagiziremu obutaikirizana, nikimanyisa ngu omwe omuribo n'omusiru. Waashanga abantu babiri nibatuura hamwe emyezi ebiri batakugiramu obutaikirizana, Nikiba nikimanyisa ngu omwe omuribo taine magyezi. Kandi otaine magyezi naahenda oine amagyezi. Waatuura n'omuntu ataine magyezi naakuhenda. Naaguma naakutamba eikono, naakutema entegye. Itwe abaarwaine, abaatandikire ezi entaro, tukaba niturwanirira eki barikweta demokurasi. Demokurasi neemanyisa ngu muhandiise ebiteekateeko, muhandiise ebiteekateeko. Omu kuhandiisa ebiteekateeko harimu okutaikirizana. Reero musharemu eki abaingi baashemba. Abaingi obundi noshanga bagwire. Kwonka obu nibo baingi eki bakusharamu nikyo mukugyenderaho. Ahakuba imwe imwe abakye mwaza kuhakanisa abaingi, mbwenu mwareeta orutaro. Abaingi tokubasinga. Noobaasa kubakiza engoga omu kanya kakye, kwonka obunaku nibwija nibuhika eky'abaingi nikiba eky'abaingi nibanga. Kandi baayanga, biri ebi mwakora byona byashenyuka. Mbwenu mwatandika kushiisha. Mbwenu abantu ba Ntungamo mwegye eki barikweta demokurase. Ibara muntu ahabure mugyenzi we. Reero eki abaingi baraasharemu tube nikyo twagira ki? Tube nikyo twagyenderaho. Kwonka eby'okugira ngu niinye, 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 nyowe, me and I, bigwire. Niiwe, niiwe, hoona shi byona niiwe okubimanya? Obunaku bwaba nibuhika oshanga hariho ebi otarikumanya. Mbwenu nyowe kahinda kangye tinkateeka ngu ngire amagyezi. Kwonka hariho obu barikwija bakangambira nkareeba nti ii biri nanye ndi omusiru ebi kare ntakubimanya shi. Mbwenu nka hariho ebi barikweta AI, AI ningihurira ahari AI ngu ni artificial intelligence tinkumanya eki kirikumanyisa. Kwonka nindeeba batabani bangye aba abu nzaire nibakora eby'okutangaaza nangyezaho nshamaare. Hariho obu naabaire nindeeba sineema televijoni, nyowe nkaba nindeeba televijoni nyine remote, ku nza kureba naaba hataho omupiira, kasha remote ka niinye ngiine omupiira gwazaho guta? Hati ngaruka ngitaho ku hahwaho edakiika ibiri omupiira gugarukaho, omupiira shi gwarugahi? Kandi nkaba niinyine remote televijoni ngiihaho ngaruka ngiswikinga onu ngaruraho puroguraamu yangye ya CNN. Omu dakiika nk'emwe hazaho omupiira nyimukaho nza kubyama. Omu kasheeshe bangira ngu ori omusiru. N'enki? Ngu omupiira televijoni bagihinduza esimu. Abantu abandi bagira bakambaza aha simu bahindura nanka oreeba ogu omushengo ori. Bahindura bataho nanka bataho omupiira. Nyowe ntakumanya ngu bo nibakozesa esimu ba-overridinga remote ngu bataho omupiira gwabo. Ogu yaabaire arikureeba naarugaho naagyenda. Kyayoreka ngu hariho ebi ntakumanya. Mbwenu haaba hariho ebi otarikumanya waagumizamu nooteekateeka ngu ebintu byona noobimanya, biri waashiisha. Ebi naabaire nimmanya, abaana bangye nibabaasa kuba batakubimanya, kwonka hati ebi barikumanya byona nimbimanya, kwonka hariho ebi barikumanya ebi ntakugira ki? Ebi ntakumanya. N'ahabw'ekyo nshemereire kwikiriza ngu Twaba nituhanuza ebiteekateeko, ebiteekyerezo, ogwo aine eki arikumanya nawe tumurekye tumuhe obwire ayongyereho. N'obu naakuba ntakaikirizana n'eby'okugira ngu ndeebe omupiira, n'obu naakuba ntakaikirizana ngu ndeebe omupiira, kwonka baingi baaba barikureeba omupiira, barekye bareebe omupiira gwabo. Ibara muntu weena ashemereire kutunga obugabe, nikyo turikuteera aha rediyo kugamba ebirimu amagyezi n'eby'obusuru. N'omusuru nawe obundi harimu eky'okutoora kwonka ogwo omusuru gwe hariho eki yaagamba, hariho eki yaareeta. Nyabura mwe murekye ibara muntu agambe ahabw'okuba nikyo twarwaniriire. Obugabe. Obugabe bw'ibara muntu kugamba eki arikwenda kugamba kandi ebi ibara muntu arikugamba byona titukwikirizana nabyo. Harimu eby'amagyezi, harimu ebisuru, harimu eby'ahaiguru, harimu eby'eifeera. Abanyankore bakagira ngu abaana ba Ruhanga ku baabaire nibeemuruka, n'aba Sitaane nabo baagira bata? Nabo baazamu. Aba Sitaane ku kwija mushaba ngu Sitaane mugisingure, kwonka kandi aba Sitaane timukubata mu maraka, mukabata omu maraka ngu muri aba Sitaane tutari kubareeba. Ahakuba noobaasa kushanga owa Sitaane eriizooba, nyencakare yaaba Ruhanga. Ekyo mwakihurira? Owa Sitaane ow'eriizooba nyencakare naabaasa kuba owa Ruhanga, kandi owa Ruhanga ow'eriizooba nyencakare naabaasa kuhinduka owa Sitaane. Kandi Bushenyi hakaba hariyo orukiiko rw'Abanyankore. Naabagira nti mbwenu omuntu noobaasa kugira engundo ibiri. Oziteme enumi ibiri, ozite omu duraamu, oteekye, otemu enyaanya, otemu obutunguru, otemu, osiikye oboneze byona. Kwonka omuntu yaareeta eitondo rya parafiini aha muheru akarinagamu n'omu byato. Yaanagamu eitondo rya parafiini, akatondo ka parafiini ni kakye munonga, yaakanagamu, ebi muteekire n'omu byato. Nyabura mwe Abanyankore mwerinde parafini. Abanyankore mwerinde parafini. Ebi muteekire byona omuntu yaabitekamu parafini nibyata nimweshanga habi. Kandi imwe Abanyankore ka mbarabure tiimwe b'okubanza omu Uganda omu tiimwe b'okubanza kandi tiimwe b'okuhereruka. Hariho abandi abaabaire baabaireho. Turekye kwereeba eibunu. Ka mbagambire nyowe Kahinda nyine emyaka shanju n'etaano ndaaba ntari aha. Mwaba mutacwireho muteecuzire mukeehinya bugufu, ahaa ebyo ti byangye ndaaba ntari aha. Owagamba akabi tiwagizire ata? Tiwakareeta. Mwebare munonga, mwebare kumpurikiriza. Mbwenu muteere edansi mushemererwe. Nyowe tinkiine kagiteera nakuzire, akagongo kacwekire. Kwonka ku murashemererwe nanye ninshemererwa. Mwebare munonga, mwebare kumpurikiriza. Murekye tumuhereze engaro z'amaani munonga. Ah, yahikire aha. Ni Playboy. Enamba yawe y'esimu niyo egyo yenyini. Playboy. Playboy yahangura screen. Mumuteerere engaro z'amaani kuruga Ruhama. Mwebare. Ekirabo ekya kishatu our director Madam Nisha. Nyenda okoremu toranemu akantu. Ebya radio Ankole tiharimu kukikura, tihariho kubihabiha. Aha. Akamumpa Prudence. Akamumpa Prudence. Akamumpa Prudence. Hariho? Akamumpa Prudence. Hariho? We pass? Akamumpa Prudence. Arai. Ono gwe tiyabura. Twakutoorana Makanda obu yabura. Arai. Abantu tugarukye omu myanya yaitu for anthems then tukomorore ekintu kigyende omu maisho. Stanbic Bank just get ready. Kare DJ nituza kubara nituza kubara emirundi eshatu twahika ahari gumwe tushare. Okay let's go 3 2 1 Thank you. Ta. Reba wabarura kare. Yabare. Engaro z'amaani. Aha. Niinyenda kusiima Sam. Ekindi niki niiwe wakintererize nondeeba kintu ninkitambuza mpora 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 mpora. Katusharagure keke. Eya. Omugyenyi mukuru nikwo biri, obugore nikwo buri. Eh, obugore nikwo buri. Ogu nibamweta Ryan Perez Rumanzi, organizing chairperson w'ekijumiro. Buri kaire, buri kaire, every edition niwe arikuba ari chairperson. Ya turiyo nitusharagura cake. Webare Nkyengera okukunda Ntungamo. Webare kukunda Ntungamo. Muri ready for Alien Skin? Are you ready? Akaruru! Alalalalalalalala. Alien Skin yashikire aha. Turinzire ekirigemu. Then nimuza kuhurira ebirareetwa aharuguru. Waahurira ekirikubaruka otageeta amasasi, naaza kwizira omu sitayiro. Yeah. Yebare omwishiki waitu. Eh, Tubanze tushareho nkye ahabw'abagyenyi baitu. Yeah. Mwebare, mwebare. Omwanya omu harimu omwami Kyenjoga, ekyererezi ky'entunguuka. Mwebare aba Kajara People's Sacco, mwebare ahabwa support yanyu nitubasiimira kimwe. Twine aba Igabu, mwebare nitubasiima mwebare. Muntoyera Sacco, are you there? Muntoyera Sacco, twine aba Bayavet Pharmacy. Kare tuhereze turiyo nitugaburirana tugaburirana gavana webare directors directors Katahinga where are you? Isha isha manager isha this is your day tuhereze mama Kijumero webare kuba committed tukusiima Hereza chairman organizing omwami Rumanzi then ninza kushaba tuhereze otasiga manager kuturaheze kurya tuzagarukaho kakye omu ntebe for anthems then Michael tukomorore ekintu abantu abo baija kushemererwa abarikwenda kureba Meshack Ssemakula mugire muti aha abarikwenda kureba Fik Fameica.